Lunginame dui, mai job card ta gene plantation tew ze, kium ling ze lau mi da. Ai haimena kedeime na pie ra da ni. Ai ze training bangme ne pass tew lu wang di da. Demna, kapto kam lak ti he, mingme ram le ni lari. Aiya, job card ta gene plantation tew ze Lunginame dui kium si namai ling la da. Singbang khangme khang la mui. Ngai keu ze. Ai training tat pe gu first tew pui dai ze ni. Kebui ri rim dui ze department cham mi rei da. Aige pa lu gate tew de. Aize, kium si ling ra hangge ni. Atelem bo da. Aize, enjoy lam bia pi ne. Ma training tew lu wang dui kang dai ze ni. Department, agriculture bo. Office gene. Department bo da. Aize training pass tew lu wang dui kang da. Sara ga de. Aya. Wang dai kum da job card ta tew zai ze. Kium si tew ra bau la de Lunginame dui yo. Dei mna. Na kia group ke bam leine ngau e de lei. Sam rui ga ngu ting le rui bi da ga kedei pungme pung lam da ni ze ni. Yak ka buk ta lo. Ga, hai, nai ze pi mi pi de lei, kacheu ze. Group ke pe hang ra da.